ya, sikap urang. Solang surang. Apa? Aduh, apa yang ada pada anak kami. Tapi, yalah. Lah, bukan sampai jadi ketawa. Itu, baiklah sekolah lah, nak. Sebagai tenaga pendidik. Sampai jadi ketawa, mau nak ada sekolah, ndak ada tu. Sampai kuliah, iko sudah kerja, ko. Ini batambah. Itu yang pengen, Bang. Jadi, awak saran ka sekolah dulu, Pak, ada apa, eh? Ya. Yang pai sekolah, biarlah Bang Tanang pai sekolah. Kalau indak, ambo bawa anak ambo.